Mncinci, haleluya. Ndathi ndakukhula ndayibona ingeyonto into eyokukhonza, yokukholwa, haleluya. Ndalandela into zehlabathi, haleluya. Kodwa wafika uYesu, haleluya, watshintsha isimo sam, haleluya. Andiyiboni ebantwini uba ingaba uYesu uyamtshintsha umntu, ndayibona apha kum, haleluya. Bendingumntu ebeseke ngasathathwa serious ngenxa yokunxila, haleluya. Haleluya. Kodwa wafika uYesu, haleluya, sendingumzekelo kwabanye abantu, haleluya. Bendingumntu obengendaya kwelaa cala laseRhawutini, haleluya. Ndihambele ilayisensi, haleluya. Wanceda uThixo ndayifumana, haleluya. Kodwa sonto yangoku into seyinexesha idlulile, haleluya. Ndadlula kutata, utata ukwelaa cala. Uthi ethetha utata, uthi ziyangena iikholi ziyalandelana, haleluya. Uyabuza uba kanti abakho abantwana ubanika ntoni le nto bengekho ehlabathini bengaseli, haleluya. Akabanikezanga nto inintsi, uthethe into enye, uthe nguYesu, haleluya. Bakhetha uYesu, haleluya. Abantu bafuna amacebo, haleluya. Ingabo wakho umntwana umnikeza ntoni, haleluya. Bakhetha uYesu, ayikho enye into andabanikeza yona, into akabaphendula yona, haleluya. Ndinexesha kanti ndingabikho endlini kaThixo, haleluya. Kodwa ke andisukanga kuye. Intsindiso ayiqala endlini, ayiqali apha, haleluya. Mangabe uzixelela uba ukholwa xa ulapha phakathi endlini kaThixo, haleluya, uzilibazisa wena, haleluya. Kuzogwetywa wena, haleluya, haleluya. Uthe buzo omnye ubhuti walapha ohlala apha emfuleni waselalini yam, haleluya. Bendikade ndingumntu ohlala apha emfuleni, ndatshintsha ndahamba ndohlala eKhayelitsha, haleluya. Uthe buza uba emfondini uhlala eKhayelitsha ngoku akahlalisanga ukude ngonotata omncinci wakho, haleluya. Ndithi kwaphaa emfuleni bendikude naye, ebele Kuils River ndisemfuleni, haleluya. Le nto endiyenzayo, le nto endayamkelayo, ndiyamkeliswanga nguwe ngenkani, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndizonikeza utata uMzayiya, haleluya, azokwamkela, haleluya, iindwendwe bazingabe zikhona, haleluya. Kodwa noba azikho uzosamkela sonke, haleluya. Andikwazi ukunikeza amangqina, haleluya, singekamkelwa, haleluya. Futhi ndingakwazi ukunikeza umshumayeli singekamkelwa, haleluya. Kumele qale sikhululwe, haleluya. Mhlawumbi omnye usabambekile, haleluya. Socela sihlabelele, haleluya. Sibulela utata, haleluya, sike samkele, haleluya. Themba ngoko noba sonke sikhululekile ngalupha, kodwa ke sikhululeka sisangena mos, haleluya. Sesenzela nje bangabe khona ongakhululekanga, haleluya, haleluya. Kukhona ukuthi xa uqala endaweni, haleluya, kuqala ukubambeka kancinci, haleluya. Kodwa kuyashiyana, haleluya. Kodwa sikhululekile sonke ngoku, haleluya. Sibulise utata uDlamini, haleluya, utata nomama besangena, haleluya. Kusagqiba komcelo, haleluya. Namkelekile nani, haleluya, haleluya. Ningakhulula iibhatshi zenu, haleluya. Kodwa kwathiwa zikhululwa, haleluya. Kwathiwa zikhululwa kodwa, haleluya, haleluya. Andazi ke bandokhulula isheti, haleluya. Sibulele kutata, haleluya. Sohlabelele umhlabelelo ozukile siye emthandazweni, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Uyise kwakho ngelihle igama lenkosi uJesu, haleluya. Kwabangenasiqhuba, haleluya, esendizazisile igama umlandeli wakwamonakali, khaya lisemomfe, haleluya. Kubalulekile, ndingumntana kaThixo osindisiweyo, haleluya, onyulwayo ngelinye ilanga, haleluya. Onyulwa zikhona izinto zehlabathi, haleluya. Ndakhetha ukulandela yena, haleluya, ndazishiya izinto zehlabathi, haleluya. Noba ngaba sezikhona izinto zithethwa, haleluya, xa siqala le ndlela, haleluya, andikwazi ke uba mhlawumbe zange zithethwe kuwe, haleluya, kodwa ndicifana uba xa singabe singenile kule ndlela ziba khona ii-challenges, haleluya. Ingathi itsho ikhona nevesi etshoyo, haleluya, haleluya, noba ndingayikhumbuli ngoba yiphi, haleluya, haleluya. Ndizonikeza amangqina, haleluya, uba ngabakhona azongqina uba ngaba asuke phi, athathwa phi, haleluya, haleluya. Kuba sithwelwe ebudeni bonyaka, siye ekupheleni konyaka ngoku, haleluya, kuzoba uDisemba, haleluya. Mhlawumbi abanye bethu bangamka bangabuyi, haleluya. Ingamnceda ngaloo nto uba uze uzongqina, haleluya, uthi noba sowungasezi ucinge laa nto oyingqinile, haleluya, uvuka isazela, haleluya. Kuba le nto esihamba nayo, haleluya, ifuna umuntu onesazela, haleluya. Once ungabi nasazela izawuba khona ingxaki, haleluya. Siyahamba thina, siya ezulwini uyosa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Ndayibona lo mini unandisamkele uYesu ndingedwa. Haleluya, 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 haleluya. Bulele ngobungqina, haleluya. Abantwana baThixo besangqina, haleluya, ukuba uThixo bathwele ngalo lonke ixesha, haleluya. Elam ixesha liphelile ngoku, haleluya, selityekile, haleluya. Ndizodlulisela kutata uMzayiya, haleluya, azosondla ngezwi lanamhlanje, haleluya. After today, my life will never be the same again. Haleluya, haleluya. Sithi izandla ke bangcwele, ningasuki abantu aba nisukele ubomza. Hamba naye, hamba naye kule nontombi, amuthatha nike, thatha le, thatha le, thatha le. Yes, amen, haleluya, haleluya. Sizama ukuyileqa bazalwane, sine service imbili, amen. Sithi izandla kwangcwele endlini kaThixo, haleluya, haleluya. Uba umzali ngaphambili sizole lizwi, sithembisile apha uba from kule nyanga kaSeptember ukubheka phambili soke sithi ukufundisa kancinci ngale. Le nkonzo yokubheka emanzini, amen, so that sibe nokuyiqonda, amen. Kuyingozi ukusa abantu emanzini benga-understand uba bayokwenzani. Bhaptizwa nje abantu babuye babe njalo because babeye nje bengayazi bayintoni labayenzayo. Kodwa ke namhlanje uvula iindlebe zakho phambi koba sibheke phambili, uba umzali ezoza ngaphambili. Amen, haleluya, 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 haleluya. Cela uzibawo. Elinye ilanga inkosi uJesu izo.